Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pembahasan kito pado hari kini adalah melanjutkan video alua pasambahan nan lah tingga babarapo bulan yang lalu. Diulanglah sadulang lai, pandulang amuah palangko, nak diulang saulang lai, disambuang nan tingga salamo ko. Jadi, sebelumnyo kito mambuek alua pasambahan tentang maminang kapado pihak laki-laki. Mako, khususnyo kini, kito buek alua pasambahan maminang kapado pihak nan padusi. Yang pado intinyo, sia nan taragak, sia yang ka maisi, berarti inyo yang turun. Berarti istilahnyo sia nan ka mandapek ikan, harus turun, nyo mangaianyo atau manjalo. Bisa. Turuklah adat yang ado. Mako kini kito mamakai adatnyo yang padusi ko nyo maminang kapado pihak laki-laki. Istilahnyo, buruangnyo di awak, sangkaknyo di urang. Jadi carilah, patomukanlah buruangnyo sangkaknyo. Itulah karajo niniak mamak yang harus dipakai kini. Oke, itu sajo panjalehan. Seandainyo ado salah paham, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah Datuak Patiah? Sombah tibo ka Datuak. Sungguah pun surang Datuak nan ambo imbau dek warih sajak dahulu, sambuang manyambuang panjawekan sampai ka kito maso kini. Pocik saukua nan bagonggam, kokoh dek buek adat nan lah lamo. Warih di Bodi Caniago, gantang nan pewai sajak dulu, buatan dari rajo adat, iyolah Datuak Parapatiah nan sabatang. Lenong dibao ka lingkaran, puta di sumbu aia tojun. Nak joniah aia nan ka disauak, baitu pulo aso mulo. Tak kalo lek ka dibuek, dipanggia sagalo niniak jo mamak, ipa jo bisan, sarato imam nan jo katik. Kato dibao jo baiyo, rundiang dibao ka mufakat. Nan manjadi curahan rundiang di pihak badan diri kami, tontangan anak kamanakan kami taradok anak kamanakan Datuak. Baalah tak kalo maso kutiko itu, tak kalo mancoliak ka lauik leba, ditiliak pandang nan salewai, dibaliak awan nan biru, di sinan bungo nan kombang, iyolah anak kamanakan Datuak. Tak kalo maso dahulu, samaso riak-riak ketek, olun lai buiah jadi karang, baru ka sudah sampan upiah kami tompuah jo comeh ati. Tapi dek niat nan luruih kami pasang, jalan nan golong kami tompuah, lobuah nan data nan pasa kami tompuah. Namun samantang pun baitu, lah tibo kami di kampuang Datuak. Olun kami duduak lapiak lah takombang, olun kami baselo carano lah togak. Namun samantang pun baitu, niat nan suci bapasangkan, iyo nak mangondakkan anak kamanakan Datuak nan laki-laki ka jodoh anak kamanakan kami nan padusi. Untuang jo ruweh nak batomu, ruweh jo buku nak basuo, sakian pintak dari kami, kobualah Datuak andaknyo. Lah sampai dek Datuak. Sapanjang rundiang dari Datuak nan talimpah kapado kami sakorek balah kamari, lah data bak gurun disapu, lah licin bak ditimpo minyak. Dek aluh kilek lah tibo, dek licin cayo lah datang. Aluh nan lobiah bak disopuah, licin nan lobiah bak dijonang. Lomak manih gamaknyo sadang, lomak bak raso poti santan, manih bak raso pisang masak. Ragu dibimbang nan baitu, tabayang sombah dari Datuak. Alah nan kato Datuak tadi, tontangan pintak pinto Datuak nan tairi nan tabantang tatumpah bakeh badan diri kami sakorek balah kamari. Kok jonjang tu patuik dititih, jojak patuik ditikam, batang tu patuik dititih, patuik diulang kato Datuak, tapi baalah mangatokan, dititih batang ko kok galiak, ditikam jojak kok sipi, diulang kato kok batuka. Nak jan basuo nan baitu, ujuang jo pangkanyo sajo ambo ambiak. Nak jan bak lobuah tarontang panjang, ujuang tasangkuik di taraju, nak osah talotak pek kumpalan. Namun samantang pun baitu, jikok dielo namuahnyo panjang, elok dipunta nyo singkek, singkek sakiro sajo nan paguno. Namun samantang pun baitu, dirundiang Datuak cako, nan manjadi buah bona dek kami, baumpamo gunuang tinggi ka matuak. Ragu di ujan nan ka tibo, kok tibo ujan nan lobek, tawa tanaman nan manguniang, tontu ka ijau pucuak mudo. Bakondak kami, Datuak ka kami, bakondak adat jo pusako, anak kamanakan kami ka jodoh anak kamanakan Datuak. Namun samantang pun baitu, ragu dibimbang nan baitu, tabayang jo sombah dari Datuak. Indak manaruah kami omeh puro tu, hanyo loyang karang timbago. Hanyo bantuak baiko di nan ado, kok basuo di nan tidak, usah manyosah Datuak kamudian. Kami lai maarok ka bantuak cincin ko mah, Tuak. Namun samantang pun baitu, nan ka jadi jawek rundiang dari Datuak, dek lai ka jadi bantuak cincin, bantuak baiko barang di nan ado, kok indak basuo di nan topek, maoh ka Datuak ambo mintak. Tontangan pintak pinto Datuak, tampuaknyo rotak buahnyo masak, ruweh jo buko nak basuo, adat biaso kito pakai. Baitu bona ka jawek dari kami, bona dimintak dari Datuak, alhamdulillah kami baco.